Suud ujian tengah semester, lu hayu manik lan timpal-timpal ne kemah ke penepi siring. Disubah ngejang penganggulan bekal ne, murid-murid melaib ke sisin pasir. Makejang pada girang bercanda bias lan ombak. Lu hayu manik nunden timpal-timpal ne, apang tusing pas ke tengah bercanda. Kerana wangi ne paret, tur ombak gede. Langit gulem, cihne lah karujan. Iyo ngaukin timpal-timpalnya, apang sud manyus ternetis ke wantilane. Neket di wantilane, ujahne ulung mabrio. Krebek, keruk, tan pegatan maku. Tinglis tinggalino, akah apine, matemu ya pasti. Luh putu swastini ngejewer ningahan kerugan krebeke di langit. Ingat tekan pejalan bapaknya minggu masih mati, sandal krebek tugas danur dicariti. Luh hayu manik nuk depang timpalnya apang tusing ngejar lan jejah. Mirip di gunungi kacau jane bales. Tumacihne yeh di benone putek. Liu punyan-punyanan kayune anyudang belabar. Iseng lu hayu manik malinin Instagramnya. Ador ti belabar agung. Kretek pegap tomplok yeh suluk. Sedih kenane lu hayu manik krano belabar agung ngugang kretek. Sinah kramone kewah luas kemomai. Kerana tusing ada mambahan sanang entasin. Tinggalino di Instagramnya, punyan-punyanan kayune nyelekak di tukade. Punyan-punyanan itu makalukan ajak lelune. Mirip alas gunungi kebal-bal kangon padukuhan muang abian. Punyan kayuane kegal-gal, kanyudang belabar, ane makrano kretege di teben uug tomplok kayu. Lu hayu manik nyerita yang unuken tu, tekening timpal-timpalnya. Murid-murid kelas 2 SMP itu cumpulah karena nur entik-entikan. Cepake, bunut, lamtoro, lantiosan. Tak tujone, apang alah sebet. Di subane mandoman rapot, lu hayu manik munuhan timpal-timpalnya. Ane cumpulah karaja kenanur ke alase. Makejang timpalnya subuh sergep. Subuh sayaga makudang-kudang entek-entekan. Lakar tanur ke alase. Makejang cumpu galabuin mani lakar menek gunung. Timpal-timpalnya ane muani, aduh ngabu sekrot. Tambah. Aduh masih ngabu panyo. Timpalnya nelo magrengotan ngabon ikan-ikan. Ngilangan kenyelnya, murid-murid kenang gening menek gunung. Angin yang sir-sir dingin lusuk ke tulangnya. Jalanan entasin belik. Makejang ngajak tragio, tusing bani bercanda. Ngeleng utawi ngelewo, biso makado labuh. Demen murid-murid ninggalin dusun. Uling badur, tinglis tinggalin umah kramone di padukuhan. Pasih masih ngenah, uling di bongkol gunungnya. Di sisi nalase anu ubet. Kedisi ngucaci, sahaso ngaturan pangan jali tekan murid-murid deh, ane tekolah karena nurun tiken-tikan. Nekod di tengah alase, makejang aja datang kejut. Di majiku hutan rimba yang ada botak dan tandus gunung hijau. Sawireh tepukino alase gunung. Uling di sisi ngenah obat, nanging di tengah alase benyah latek. Tusing ada punyan kayu tilah sejaboane nu bongkol-bongkol nedogen.
Mirip idurat mako ngemaling punyan-punyanan kayu nentu. Luhayu Manik kaliwat sedih. Ya diastun nado pos polisi hutan, nanging durat mako masih nyidang ngemaling kayu. Apa polisi hutan kalah rikalo macadang ngajak idurat mako? Apa mapi-mapi buta bongol rikalo ada maling alga lalas? Adot kena ni jani Luhayu Manik nyamatang untuk kentu teken wakne ani dadi polisi hutan. Timpalnya masih tepukino sedih ninggalin alas usak. Luhayu Manik lantas ngajakin timpal-timpalnya nanur tarune ane subuh kabo libeten. Makejang paturu sergep magai. Di subane makejang ketanem, maro lantas mareren sambil ngagah bekalne soang-soang. Makejang egar, makejang padojan nginyukang nasine. Sambil medar, Luhayu Manik ngajakin timpal-timpalne apang sawai menek gunung. Tatujone nyiamin tetanurane apang kanti mentik. Apang tusing caro pejabat-pejabat tejani tuah biso nanem punyan kayu nanging tuaro ikon nyiamin disubane suwud metanuran. De nempo pejabat ane nanem tekan-tekan anggone tuah pencitraan apa ngenah tresne lan sutinih tekening pertiwi. Do tempo nanging apa ngidang irago sujati sutinih lan bakti pamulanane ketanam mentik mokoh. Makejang cumpu tur masa mayo lakar buin menek gunung nyiamin entik-entikane apang nganti malejit nganti mokoh. Nekejuma Luhayu Manik mulisah merawat-rawat ala sebenyah. Tusing kapinah unduk ala si kegalgal. Apa buin ane kegalgal itu utan lindung. Polisi utan hijau. Tusing ada polisi menjelawatan. Tusing ada polisi ngijangin pose. Uling nyumunin mamulo kayu kanti majalan mulih tusing ada polisi hutan nah menjelawatan. Pemerintah masih ngelah sujatin polisi Pamong Praja singke hado patroli kemo. Hado kenane nyelipsip jani ke alas. Dot nawang kasujatiane ane ngalga lalas. Yen subuh tawang lakar laporan ke polisi apang polisinya ada bukti ngecuk malingi totona. Gede kena nelo Luhayu Manik mene alas lakar motrek idurat make ane ngemaling kayu. Potrekan itu lakar serahane ke polisi. Iyo dot saja ngererenang jat mocorah ane demen ngusak ngasik alas. Yen alase terus-terusan kegalgal sinah keramone di teben lakar lancah belapar. Petani tusing ngidang mamulo padi krano carik nengetuh tusing ado ye. Ye kelabahnya masih ngetuh sinah kewah ngalih ye hinem. Yen makejang matan ye itu sinahan ado tua ye mata. Luhayu Manik ngalih lu putu swastini aja ke menek gunung. Makejang paturu ngabo ember. Ring selantang jalan lu putu swastini sepatu injek motrekin jagate. Iyo masih selek selfie cekrek dogen gane.
Makejang fotone lantas kepasang di Instagram. Liu timpal ni ngemang jempol. Liu masih anina konan dijogeh tongose ma potret. Kenahe ka ucap asri. Nyumang kinang selagio masih elpian. Mirip sinyal jelek, entung rana yang HP baterainya ngalang suak. Neka di sisi nalase, tanglus di ngahemunyin gergaji mesinnya keraung-keraung. Lu hayu mani lan lu putu swastini tang kejut ningehang. Pasti ke subuh ada jatmo corah ngebah punyan kayu di tengah alase. Ipun makedadwo lantas majalan adeng-adeng ngalihin tongos anak ngebah punyan kayu nentu. Uling di selagan punyan kayu gede. Lu hayu mani lan lu putu swastini ngintip penanda ngergaji kayu. Tinglis tinggalino ado anak muani ajak daduo ngebah punyan kayu ne ngangon gergaji mesin. Lu hayu mani nyeluk kantong ne lakar nyemak api. Ulian sepan-sepan menjalan meneh ke gunung, api ne kejak jumah. Iyo lantas ngilih api ne luh putu swastini. Luh hayu manik lantas ngeker muananake ani ngebah punyan kayu nento haji kamera api. Lacur maro nyekrekang kamera baterai api ne suak. Perjani apene mati. Gerimutan lo hayu manik karena tusing ngidang motrek maling kayu nento. Ia ngopak lo swastini karena uling tuni seleg maselpian kanti baterene suak. Nanging lo putu swastini tusing trimo pelihang. Iyo masih melihang lo hayu manik karena luas tusing ngabo ape. Ya dia stun pocol tuh sing ngidang motrek, nanging iyo inget saja teken koban maling kayune. Lu hayu manik lakar ngelapor ke polisi. Kena negeding laporan tur ma pengabdi polisi ne ngidang sket wajah tur ngecuk malingin tuh. Di kantor polisi, lu hayu manik lan putu swastini nuturang jejak lan goban anake ane ngalga lalas. Nanging polisi ini tusing ngugu tur nyamatang ngemau kentut dosa. Sing dadi ngemau apa buin nyamatang ado anak ngemaling kayu di alase. Petugas polisi ini nyamatang illegal logging ngelawan hukum. Nyen je ketara ngemaling kayu di alase majok tur mabui. Lu hayu manik ngresepang rawas polisi ini sekadi rawas ngempelin. Yen ketaro majok tur mabui. Yen sing ketaro sinah malingi sakito-kito lakar ngalga lalas. Singkeh polisi ne mau sahe nureksain tur nyelidikin apa buen ado kramone ane subuh ngelaporan. Lo hayu manik lantas mulih ngut-ngut ceriji tanpa guna rasanya ngelaporan kasus illegal logging itu. Polisi ini nyamatan kewah ngelaporan maling tanpa bukti. Bisa ngawinan membuat perasaan tidak enak utawi MPTE. Turani ngelaporan membalik ke laporan.
Lohayu Manik tu sing nyerah. Iya lakar muktiang ane laporangan tu tuah saja buku kasujatiane. Iya lakar maut saha hapangi durat mako eling teken pari laksanane peleh tur nglawan hukum. Lohayu Manik ngerinci Kang Winaya ajak timpal-timpalnya. Madi Anjasmara ngusul ngenyahin ijat mocorah. Iyo lakar nyaluk baju rangno tur ngigelang tapel rangle. Makejang tumpu tekening usulne Madi Anjasmara. Yena dorangno di tengah halase sinajat mocorah lakar melaip nyelametang raga. Ringgalah aneka sungkemin Lohayu Manik lan timpal-timpalne lantas menek gunung. Makejang suboman amongan nyalanang Winayo pingit ngaruh-ngaruhin idurat make. Madi Anjasmara nyalukang rangno ketut Suprabawu Kabinawo nyalukang tapel celuluk. Anelenan siago tali angon ngelangsot batis hidurat mako rikalo melaip nyelametang raga. Lohayu Manik percaya Winayane lakar menjalanan tar. Nyen sing jejah nepokin rangno lan celuluk di tengah halase. Gitu ane pinahanga tekeni timpal-timpalnya. Duga semaron neket di sisi nalase, makejang ningehang gerungan munyin gergaji mesin. Itu lantas Madi Anjasmara lan ketut Suprabawu Kabinawo nyaluk baju lan tapel rangno celuluk. Gobo bagus jadi tadi air. Maka dadu lantas jalan adeng-adeng lakan ngenyeh-ngenyehin imaling kayu. Timpalnya anelenan mentangin tali. Irando lantas nundikin tunun maling kayune. Aneka tundikin tengkejut tur ngelur lantas melaip. Ipun ngemasin labuh kena blangsot tali. Jerit-jerit katulung-tulung nanging tusing dingehe teken timpalne karena kumuh nyalanang gergaji mesin. Iceluluk lantas makin tur nunikin bangkiang maling kayune. Idurat mako mamede katunikin sahasa ngangarang gergaji mesin. Icululuk melayip nyelametang rago kerana kepungal tur tagih gredet ngangon gergaji mesin. Sekan maling kayuna nilenan milu ngepungin entu makrana Lohayu Manik lan timpal-timpalnya pabresat nyelametang rago. Yen tu lawan bercadang sinah kalah kerana musuhnya ngabo senjata. Iceluluk ngengsehang melaip nanging lacur iyo labuh kena jahat tali ane pasang tekian timpal-timpal ni. Iceluluk nyerit katulung-tulung imaling kayu kedek ngakak. Nyumangkin nang iceluluk jejah kerana gergaji mesin ni makin muan ni. Nepukin timpalnya bayo Lohayu Manik ngalih tongos nyelipsip tur masalin rupo. Jatuh semat. Rikalo masalin rupo permangkin Rebawan Lohayu Manik masih jegek nyelolet magelung emas lengan lan pagelangan tangannya magelang kano emas. Senjata sakti kagamel di tangannya. Senjata nentu lantas angon ngelantag pagelangan lima maling kayu. Gergaji mesin ane kagisi tekeni maling perjani ulung.
maling memedeh lantas nyajagin nanyuin tur nyagurin. Nanging anak istri Ayun tuh becar makelit tur ngetakang senjatane. Maling kayu jani bah kenau tanjung. Sekani maling kayu ani ngabukane lantas ngebogen. Nanging anak istri jegeg elah ngelidin. Rikalo manselah Loh Hayu Manik lantas nyagurin ulunatin maling kayu. Pamuputne maling kayu ane mesenjatokane side kekalahan. Si nami negul maketlu maling kayu, anak listu ayu puniko nyamata ngarane. Dane mawasto Loh Hayu Manik Mas. Di subane makejang kategul, Loh Hayu Manik Mas buen nyelipsip ngalih tongwas bat masalin rago dadi Loh Hayu Manik. Yo lantas ngelurin timpal-timpalne apang milu nyago maling kayu ane subuh kategul. Loh Hayu Manik lantas nelpon wakne ane dadi polisi apang ngejuk tur ngajak maling kayu ke kantor polisi. Wakne teko ngajak timpal paturu polisi ke tengah halase. Maketlu limane maling kayu lantas ke borgol. Anggo polisine ngaturan semua tekening Loh Hayu Manik lan timpal-timpalne ane ngidang ngejuk maling kayune. Makejang murid-murid itu kasamatan pahlawan lingkungan.